Helo a chroeso I Beth yw'r ot, podlediad newydd sbon y Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Mel a Wen ydw I, ac yn y gyfres yma byddwn nhw'n dysgu mwy am y cyfleoedd astudio ac hyfforddi sydd ar gael I ysbrydoli pawb I ddefnyddio'r Cymraeg yn fwy hyderus. Yn y Pennod yma, mae gen I 3 gwestai arbennig. Mae Megan Kendall a Maisie Edwards yn myfyrwyr ôl-raddedig ym Mhrifysgol Abertawe, sydd hefyd yn lis-ganhedon i'r Coleg Cymraeg. A mae Stephen yma, neu'r Doctor Cymraeg, sydd yn ffenomen iaith ar y cyfryngau cymdeithasol a sydd hefyd yn athro. I ddechrau, beth am glywed ganddyn nhw? Ar yr podlediad heddi, mae gen I 3 gwestai arbennig a dwi'n mynd I gadael I nhw cyflwyno eu hunain. Felly, mae yna I dechrau gyda Megan. Megan, pwy wyt ti, o le ti'n dod? Ie, be wyt ti'n neud? Megan dwi'n dod o'r exam yn reiddiol. Erbyn hyn dwi'n byw yn Abertawe. Dwi'n gwneud fy nwythuriaeth peirianneg. Diolch yn fawr iawn. A Maisie? Helo, felly Maisie ydw I. Yn debyg I Megan, dwi hefyd yn astudio yn brifysgol Abertawe, ond sa'n dod o'r exam, fi'n dod o ochr arall y wlad. Fi'n dod o Gasnewydd yn reiddiol, felly dim ond awr lawr y ffordd. Yeah. Diolch yn fawr. A wedyn, Stephen? Helo. Stephen, dwi yn dod o'r Wrexham, fel Megan, ond dwi ddim wedi astudio yn Abertawe. Fy amser I yn y brifysgol oedd yn Aberystwyth. Amser maith yn ôl yn anffodus, ond so dwi'n byw a bod yn Sir y Fflint ac athro'r Gymraeg ydw I. Da iawn. O, diolch i'r 3 ohonoch chi. Ac ni sôn am Wrexham, Casnewydd, hyd yn oed Abertawe, I fod di ni'n rygdybio bod rhain ar ardaloedd eitha di-Gymraeg fel arfer. A falle bod hwnna yn anghywir, ond pan ti'n meddwl am yr ardaloedd mwyaf Cymru Cymraeg, nhw ddim y lleoliadau di ni'n meddwl amdano'n gyntaf. Felly, be dwi eisiau trafod I ddechrau yw pam di ni'n dewis gwneud gymaint trwy'r Gymraeg. Pan ti'n dod o ardaloedd sydd falle eitha di-Gymraeg. Stephen, wyt ti'n gwneud gymaint o ymgyrchu ar-lein mewn ffordd hwylus iawn, byw bywyd trwy gyfrwng yn Gymraeg. Pam oedd hwnna'n bwysig I ti? Pam oedd Gymraeg yn bwysig? Wel, yn dod o sort of aelwyd di-Gymraeg I gyd, dod o ardal fel ti wedi sôn mewn ffordd, yn ardal di-Gymraeg, ddi-Gymraeg dylswn I ddeud. Dwi'n meddwl just pan i'n tua 12, 13, rhywbeth fel yna, nes I just syrthio mewn cariad efo'r iaith. O'n i'n licio pob pwnc yn yr ysgol, ond oedd y Gymraeg yn rhywbeth o'n i'n eitha da yn ddi, ac a fel o'n i'n sort of dysgu mwy a mwy, o'n i'n teimlo mwy a mwy sort of unigryw mewn ffordd. Oedd gen I rhywbeth nad oedd lot o bobl eraill, efo nhw nawn I ddeud. O'n i'n teimlo'n reit unigryw ar dechrau, a hefyd, yn tyfu fyny ar y ffin, naill ai ti'n just dewis, wel, dwi'n hanner Saes, dwi'n hanner Cymraes, na I just deud bod fi'n dod o Brydain, neu ti'n staunchly, Saesneg neu Cymreig, a nes I fynd lawr y sort of ail ffordd yn fanna. So, ond ar ôl sort of dysgu'r iaith, pan nes I fynd I brifysgol a sort of cyfaddau mod i'n rhugl, dwi'n licio ddeud, nath y sort of teimlad o fod yn unigryw newid I fod yn deimlad o fod mewn cymuned. So nes I swapio rhywbeth allan oedd yn eitha cool, sef bod yn unigryw, nes I swapio hwn allan am rhywbeth oedd yn eitha cool hefyd o fod mewn cymuned. So, mae'n swnio brais yn cheesy ar hyn o bryd, ond mae Cymraeg wastad I bod na I fi. Dwi di cyfarfod gymaint o bobl oherwydd mod I wedi dysgu'r iaith a mod i'n caru'r iaith gymaint. So, yn bersonol, dyna pam mae'n bwysig I fi. Mae'n gwestiwn wahanol pam mae Cymraeg yn bwysig I Gymru, ond I fi yn bersonol, dyna pam, dweud y gwir. Wel, dyn ni'n hoffi bach o cheesy. Mae hwn fath o ffilm Richard Curtis, ond ti yn cwmpo mewn cariad gyda'r iaith Gymraeg. I can see it now, ond yn teimlo'n arbennig. Dwi just aros am y twist, Mel, dyna'r problem. Dyna sy'n poeni fi. Be di'r twist?
Mae fe'n prydferth. Wedyn ni clywed fyna Stephen yn actually gwneud dewis gweithgareddol i byw ei bywyd trwy gyfrwng y Gymraeg. Maisie, yw hwnna'n rhywbeth wyt ti'n teimlo hefyd dy fod wedi gorfod dewis i gwneud, neu yw'r iaith Gymraeg yn naturiol wedi bod yn rhan o dy fywyd di? Fi'n credu mae 'da fi bach o'r ddau. Mae'n anodd pwyntio bys penodol ar y peth, ond fi'n credu mae 'da fi teulu ddwyieithog, so mae mam yn dod just dros y ffin yn Lloegr, just dros y clawdd offa, a wedyn mae dad yn dod o gath ei magu yn Castell Nedd, so oedd 'da fe magwraeth dwyieithog hefyd, felly i fi wedi cael magwraeth dwyieithog. A mae hwnna wedi bod yn, fi'n credu, yn profiad weddol unigryw yng Nghasnewydd. So fi'n teimlo, achos fel mam fi oedd yn siarad Saesneg, yn amlwg fel, mam fi nath treulio lot o amser gyda fi a chwaer fi fel plentyn. Felly, o'n i'n teimlo fod lot o Saesneg yn cael ei ddefnyddio pan o'n i'n blentyn, ond oedd na lot o Gymraeg hefyd, mae ci fi'n siarad Cymraeg, felly fi'n licio bod fi'n gallu mynd at y ci a siarad Cymraeg, os i fi a dad yn y car yn gilydd, neu i ni yn y tŷ yn gilydd, neu ni'n mynd am dro, fi yn ymgeisio neu ymdrechu i ddefnyddio'r iaith na dy fe a dy ci fi os mae fe'n ffonio. Ond fi'n credu mae fe'n fwy o, fi wedi goffod wneud fel ymdrech cydwybodol i ddefnyddio'r Gymraeg bod yn rhan o aelwyd fi. Ond fi'n teimlo yn y brifysgol, na lle fi wir wedi trio defnyddio fwy o'r Gymraeg, nes i dewis byw mewn fel preswyl gyda siaradwyr Cymraeg, a na lle fi yn teimlo fi wedi cael y mwyaf o brofiad o byw fel person Cymraeg. Felly, mae wedi bod yn profiad cymysg. Mae hwnna'n bendigedig i glywed, achos mae lot o bobl sy'n falle'n dod o gartre Cymraeg, sy'n mynd i ysgolion Cymraeg. Maisie, nes ti fynd i ysgol trwy gyfrwng o Gymraeg, neu ysgol Saesneg es ti? Na, es i ysgol, cyfrwng Cymraeg, yn lan ym Mhontypolis i Wynlliw, Reit, oce. Felly, achos mae lot o bobl yn mynd i ysgolion Gymraeg, wedyn falle maen nhw'n mynd off i brifysgol, a dyna fel arfer lle maen nhw'n colli Cymraeg nhw. Felly mae fe'n arbennig i glywed dy fod ti mewn ffordd wedi defnyddio dy Gymraeg hyd yn oed yn fwy ers i ti'n mynd i'r prifysgol. Wyt ti'n teimlo bod hwnna'n dewis, timod, doeth, dim o ran just ti dy hunan eisiau siarad y Gymraeg, ond fel o ran astudiaethau hefyd? Fi wir yn trio ceisio, fi wedi bod yn helpu 'da blynyddoedd blwyddyn cyntaf heddi, a fi wir yn trio gweud, please fel, os chi'n cael y cyfle, defnyddiwch y Gymraeg, achos chi ddim yn cael dim ond un iaith, chi ddim yn cael just y Saesneg neu just y Cymraeg, chi'n cael y ddwy iaith, mae hwnna'n mantais enfawr, fel, allai ddim gweithio chi pa mor falch i fi bod fi wedi cael y cyfle yna, a fel, fi'n credu bod ni'n cymryd yn eitha caniataol, ond mae eisiau bod ni yn ymdrechu i ddefnyddio a cymryd y mantais yna, achos weithiau dyw'r cyfle ddim na, os ni ddim yn defnyddio'r cyfle, falle fydd e ddim na o hyd, felly mae wir eisiau ymdrechu i ddefnyddio fe. Mae fe'n anodd pan chi ifanc, chi'n teimlo dan pwysau, neu nid na beth mae pawb arall yn neud, ond mae fe yn werth wneud yn sicr, a mae'r coleg yn amlwg wedi bod yn bwysig wrth wneud hynny. Chi mor gywir fan'na, achos mae fe gymaint o rodd i gallu bod yn rhugl yn dwy iaith. Yw hwnna ddim yn rhywbeth mae pawb yn cael, yn enwedig ddim yn y Deyrnas Unedig. Mae'r Deyrnas Unedig yn eitha unigryw ffordd na, achos does dim, dyn ni ddim yn cymryd yn caniatawyd pawb yn gallu siarad dwy iaith. Felly y ffaith bod ni yma yng Nghymru gyda'r cyfle i gael hwnna, mae hwnna'n rhywbeth arbennig iawn, a dwi'n credu dyn ni ddim yn sylweddoli fel Cymru o hyd, enwedig os ydych chi'n dod o gartre Cymraeg, neu chi'n iaith cyntaf, pa mor lwcus ydyn ni bod hwnna ar gael i ni, na dwi'n credu bod ti'n hollol gywir. Megan, yn ôl, timod, dy berthynas ti wedyn gyda'r iaith Gymraeg, fel dyn ni clywed o Stephen a Maisie, mae hwnna mewn ffordd wedi bod yn ymdrech, mae wedi bod yn dewis. Yw hwnna yr un peth i ti, neu yw'r Cymraeg jyst wedi bod o amgylch ti o hyd? Wel, dwi fatha Maisie, felly dwi'n dod o gartre dwyieithog, felly mae dad fi yn dod o Loegr, dim yn siarad gair o Gymraeg, ond mae teulu mam yn dod o Rwslan y Chrigog, sef cymuned Gymraeg yn Wrecsam, a Cymraeg ydy iaith gyntaf fy nain. Felly,
Esh i ddim i ysgol gyfrwng Gymraeg neu dim byd, ond pan o'n i'n tyfu fyny, o'n i wastad yn teimlo fel oedd y Gymraeg o gwmpas fi mewn ffordd cartrefol, felly oedd perthnasau fi yn siarad Cymraeg, o'n i'n clywed nain yn siarad yn Gymraeg, a wedyn yn yr ysgol gynradd, oedden ni'n neud pethau fel yr urdd, ond fel ysgol ail iaith fel petai. Ond wrth i mi tyfu fyny, o'n i yn teimlo'n unig mewn ffordd, achos o'n i wedi bod mewn swigen, dwi'n meddwl, o ran jyst yn meddwl, mae pawb yn jyst cael y bywyd fel dwyieithog ma, a wedyn dwi'n dod allan i'r byd a gweld, actually mae pobl yn meddwl bod Wrexham yn lle di-Gymraeg a dydy pobl ddim yn disgwyl i fi, a dwi wedi cael pobl yn gofyn i fi, pam ti'n boddran i siarad Cymraeg achos dwi'n dod o Wrexham, felly oedd hwnna'n really sbadi nhw'n y fi i fod fel, dwi'n mynd i ddangos bod dwi'n gallu gwneud hyn a bod pobl o Wrexham yn gallu siarad Cymraeg. Felly i fi, dwi byth wedi cael addysg ffurfiol Gymraeg, eisiau brifysgol yn Sheffield, felly dim ond trwy dod nôl i Abertawe mod i really wedi cydio yn hyn a trio dangos i pobl bod dim just un ystradau bod pobl sy'n siarad Cymraeg. Mae'r ymagwedd na yn un mor... Mae'n difrifol, achos dwi ddim just yn dod o bobl ddi-Gymraeg, mae hwnna'n gallu dod o bobl Cymraeg hefyd. Teimlad na, ti'n dod o rywle ddi-Gymraeg, pam wyt ti, mae'n syndod bod gennych chdi Cymraeg fel la. Dwi'n cael tipyn o weithiau, mae Cymraeg ti mor dda, dwi'n fel diolch, ti'n rhywun siarad ers i fi cael fy ngeni. Ti'n cael hwnna, ond eto nes i ddim cael addysg Cymraeg ers o'n i'n 11. Nes i ysgol Saesneg, es i Penglais yn Aberystwyth, a wedyn des i Gaerdydd yn brifysgol, ond wneud y gyfraith a Ffrangeg, felly nes i siarad lot mwy o Ffrangeg na Cymraeg. Ond, Megan, dwi eisiau fel, pigo hwnna i ddarnau bach yn mwy, yr magwedd yna o pam wyt ti'n boddran. Felly be ti'n weithio o'r bobl na? Ti'n dweud, pam ti'n dod o Wrexham? Dwi'n bobl ddim yn siarad Cymraeg fyna. Ti'n byw yn Abertawe nawr? Dwi'n bobl ddim yn siarad Cymraeg fyna. Be wyt ti'n weithio o'r bobl na? Wel, y prif agwedd sydd gennau ydy, os mae pawb yn meddwl fel na, bydd yr iaith yn mynd. Felly mae rhaid i rai ohonyn ni cymryd y cam na. A dwi'n teimlo fel, os mae un ohonyn ni yn neud na, mae'n annog pobl eraill i wneud. Felly yn swyddfa fi, yn Fewneuthur Iaith, mae yna bobl sy'n siarad Cymraeg, ond os dwi'n, ar y dechrau, os oedden ni'n trio dechrau sgwrs efo nhw yn Gymraeg, oedden nhw'n na. Ond ar ôl 3 mlynedd, mae pawb fel, Megan, mae hi'n siarad Cymraeg, a wedyn mae pobl yn dod ato fi, felly dwi'n teimlo fel, mae rhaid i rywun cael yr agwedd positif na, achos mae'n hawdd i bod yn negyddol a jyst gadael pethau fynd, ond ti'n gorfod bod yn rhagweithiol weithiau. Yn bendant. Mae'n dangos bod y 3 ohonoch chi gyd yn rhagweithiol, a Stephen, dwi ti'n neud lot o ymgyrchu i gael bobl i siarad Cymraeg. Ar-lein, ni dod i hwnna mewn munud, ond chdi fel athro, ba fath o brofiad yw hwnna i ddysgu Cymraeg i bobl ifanc? Os dwi'n gallu, just yn dod nôl ar pwynt Megan deud y gwir, dwi yn gwybod bod yna lot o bobl sy'n meddwl, maen nhw'n dod o ardal yna, dyn nhw ddim yn siarad yr iaith, ond peth ydy, beth sy'n ella fwy, neu fi'n fwy digalon mewn ffordd ydy, y ffaith bod pobl jyst yn cymryd hwnna yn ganiatawol, cymryd hwnna fel y gwir, a maen nhw'n dod yma o ardaloedd, nawn ni ddeud, y fro Gymraeg, nawn ni ddeud. Maen nhw'n dod yma, a wedyn maen nhw'n just yn mynd yn syth at Saesneg wedyn. Peth dwi wedi ffeindio mwyaf, trwy sort of ddod o aelwyd, just dim ond Saesneg i gyd, a dwi wedi ffeindio, peth ydy, os ti'n mynd rhywle yn y gorllewin, just ti'n cymryd bydd pobl yn dechrau sgyrsiau yn Gymraeg, bydd pobl yn dechrau yn Gymraeg efo ti. Ond di hwnna ddim yn digwydd mewn ardaloedd fel Wrexham lle dwi'n dod ac yn y blaen. So, be dwi wedi ffeindio ydi, you've got to scratch the surface, fel maen nhw'n deud yn Saesneg. Os ti yn mynd atyn nhw yn dechrau siarad Cymraeg, neu di ffeindio bod yna lwyth o bobl sy'n actually yn siarad yr iaith. Yr unig peth ydy,
gan bod pobl ddim yn meddwl bod ni yn siarad, maen nhw'n mynd ata ni yn syth yn Saesneg yn gynta, a wedyn, dyn ni'n clywed Saesneg, so dyn ni'n sort of ymateb yn Saesneg. Os oedd na fwy o bobl yn dod ata ni yn dweud, hyd yn oed dechrau efo, bore da, good morning, how's things? Byddwn ni'n go, oedd yn bore da yn fanna, nawn ni gario ymlaen. So, o'n i just eisiau gwneud y pwynt yna, os di hwnna'n iawn. Os di o ddim, gewch chi dorri fo allan efo beth chi'n gwneud efo podlediadau. So, Dwi ddim yn mynd i torri hwnna allan o gwbl. Dwi ddim yn fel, snip that. Snip that. Scratch the surface ydy'r peth mwyaf. O ran fod yn athro, o'n i'n sort of wneud fy hun yn barod i, cos dwi'n reit ar y ffin, dwi'n edrych allan o ffenest yn osbarth dysgu ac dwi yn gweld Lloegr yn swyddogol, nawn ni ddeud. Mae gennym ni, sy'n ni'n dweud, tua 5 o'r plant yn dod o Loegr i hun, ddim yn just yn dod o aelwyd Saesneg, maen nhw'n dod o Loegr. So o'n i yn disgwyl ar y dechrau clywed, bod nhw ddim yn reit gefnogol tuag at yr iaith, ond o'r cychwyn cyntaf, dwi bod yna bron 15 mlynedd erbyn hyn, mae hwnna, dwi heb clywed hynna gymaint ag o'n i'n disgwyl. Dwi'n meddwl nes i clywed, why am I doing this? I'm not even Welsh. Nes i clywed hwnna'n fwy yn y flwyddyn gyntaf na dwi wedi clywed yn y 2 blynedd a 10, 4 blynedd a 10. Ers hynna, dwi'n meddwl bod na newid yn digwydd. A dim just oherwydd y stwff sy'n digwydd yn Wrexham, Rob McElhenney yn trio siarad Cymraeg. Dwi'n meddwl bod o'n lot mwy na hynna. A mae pobl yn, mae agweddau yn newid. Hyd yn oed efo oedolion. Dwi'n cofio 15 mlynedd yn ôl yn gofyn i bobl, cos o'n i just eisiau gwybod pam does neb arall yn caru y Gymraeg fel fi. So o'n i'n mynd at bobl a deud, what's your take on Welsh? My Welsh is non-existent. Ond fysa nhw yn gwybod cwbl o bethau. Os ti'n gofyn i bobl rwan, 15-20 mlynedd yn ddiweddarach, sydd efo'r un math o Gymraeg oedd gyda nhw, maen nhw'n dweud, my Welsh is limited. Maen nhw'n dechrau agor dipyn bach i ddeud non-existent i fod yn limited. A mae hwnna yn newid bach. Dwi'n deud diolch bob tro yn pa bynnag siop dwi yn, be bynnag. So ni'n deud dros hanner yr amser, mae pobl yn dweud, diolch yn fawr, a mae'n taflu fo nôl. A dyna dwi'n cael, dwi'n cael yr un peth yn yr ysgol. Mae bobl, pan maen nhw'n cael y cyfle, maen nhw eisiau bod yn rhan ohoni, ac ohoni fel sef y Gymraeg, maen nhw eisiau bod yn rhan o'r Gymraeg. Ond, mae'n lawr i ni, fel yn debyg i Beth Megan yn dweud, a Maisie, mae'n lawr i ni sort of trio rhoi'r cyfle yna i bobl i ddeud, ydy, mae'n scary i siarad iaith ychwanegol, ond mae'n lot o hwyl, lot o sport, a mae yna gymaint o fwynhad i gael trwy wneud. A dyna dwi'n trio sort of gwthio yn yr ysgol hefyd. Sorry am y waffle yna, oedd hwnna'n okay? Hwnna'n berffaith. Wel, dwi'n mynd i peidio hwnna bach mwy, achos mae rhaid i fi cyfaddau, o'n i un o'r disgyblion yna, o fi fel, dwi'n mynd i gadael Cymru, felly fi beth mynd i defnyddio hwn eto, dwi'n mynd eisiau gwneud y Gymraeg, a o'n i bach yn arrogant, i fod yn onest, o'n i fel, dwi'n rhugl, dwi'n gwybod hwn i gyd, be dwi'n dysgu, a felly o'n i'n chwarae lan yn gwersi Cymraeg, o'n i pallu gwneud, o'n i'n troi lan i'r arholiad, nes i nocio allan dwi'n meddwl, pan dwi'n edrych nôl, dwi'n mor rwystredig gyda fi hunan, achos fyswn i wedi gallu gwneud yn well pe bai fi wedi trial, ond fy marn i fel rhywun ifanc, oedd dyw hwnnw ddim defnydd i fi, a dwi'n credu, o'n i yn bach yn arrogant, hefyd, oedd y byd, oedd cymdeithas yn dweud hwnna wrtha i, oedd athrawon eraill yn dweud i fi, pa bod ran gyda Gymraeg, dysga Mandarin. Nawr, dwi'n gwybod bod Mandarin o ddefnydd i lot o bobl llwyddiannus. Iaith hyfryd iawn. Yn union, dwi'n mynd i dadle hwnna, ond os dwi'n edrych ar gyrfa fi nawr, dwi'n defnyddio'r Gymraeg bob dydd, dwi heb defnyddio'r Lladin na'r Mandarin unwaith, os gael bod yn onest. Os dwi yn gallu, sorry, dwi'n mor sori i wneud yma, ond nes i sgwennu rhywbeth yn debyg i hyn, a pob tro dwi'n cael y cyfle i siarad yn gyhoeddus fel hyn, dwi'n sort of codi fo, a peth, so mae'n mynd nôl at y thing Mandarin a Punjab a'r ieithoedd hyfryd, Arabic, mae Arabic yn just anhygol o iaith, ond yr ieithoedd hardd hyfryd yma, mae'n dibynnu beth ti eisiau gwneud yn dyfodol. I fi, mae'n dod lawr i sut ydych chi'n edrych ar gyfoeth. So mae lot o bobl yn edrych ar gyfoeth fel arian.
fine. A dwi, os ti'n mynd rownd y byd, fydd Mandarin yn bendant yn Arabeg ac yn y blaen, bydden nhw'n ieithoedd sy'n mynd i ella helpu ti ennill mwy o bres, fine. Ond weithiau ti yn cael edrych ar y gair cyfwyth fel rhywbeth sy'n cysylltu ti efo pobl. Mae hwnna'n gyfwyth go iawn. Dwi'n swnio, dwi'n gwybod beth dwi'n swnio fel hyn, ond mae'n wir, cos dwi'n hen, dyna pam dwi'n meddwl hyn. Ond, mae hwnna, dwi yn gweld hwnna fel math o gyfwyth, bod fi yn cael... So ni erioed wedi cael y siawns i siarad efo chi'ch tair heddiw, heb hwnna. Mae'n bonkers. Beth sy'n ni wedi bod yn neud? Sy'n ni wedi bod yn gwylio teli rhywle. Ond dwi'n cael sgwrs, efo pobl anhygol yma. A mae Cymraeg wedi neud hwnna i fi. Dwi yn lwcus. Dwi yn gwybod yn iawn, Mel. So, dwi'n cofio. Ond hefyd, mae rhaid pwysleisio'r ffaith, dwi ddim either or. Does dim rhaid i ti siarad Mandarin neu Gymraeg. A swn i'n hoffi mynd nôl a rhoi bach o shake i'r athrawon yna oedd yn dweud hwnna wrtha i, achos oedd gen i'r Gymraeg, oedd ddim fel, a dyna'r limit ti, oedd ddim fel wyt ti'n dewis un neu'r llall. Felly, be wyt ti'n dweud, be fysa chdi wedi dweud wrtho fi pan o'n i'n 14 yn meddwl bod fi'n gwybod y cwbl lot? Cer allan o stafell, ddim eisiau siarad efo ti. Oedd hwnna'n digwydd i fi lot hefyd. Ond o rhywun o gyda Cymraeg gartre, o'n i'n mor lwcus i gael fi fel Megan a Maisie un triant oedd yn siarad Gymraeg, ond mae mam yn deall mwy na si letson. Mae'n gwybod beth i ni siarad she's one of them. Os ydyn ni siarad yn gyda hi, mae'n gwybod. Ond ti'n modd, oedd Ducky a Nain, mae Nain yn dod o'r gogs, mae Ducky'n cardi, mae nhw'n, ti'n modd, mae'r Cymraeg yn lot well na Saesneg nhw, ac o'n i gyda'r gallu darllen a sgwennu fe, ond y gwir ohoni o'n i ddim eisiau. Felly, Stephen, be fysa chdi'n ddweud o disgybl oedd fel fi back in the day? So ni di deud yn union yr un peth ti newydd ddeud. Cos weithiau mae'n cymryd amser i ti weld pethau. A dwi'n gwybod eto achos mod i'n hen, cofio, this is going to be a general theme coming out. Ond just y ffordd y ti mor angerddol yn y ffordd ti'n siarad fanna. So ni just i ddeud yr un peth wrth y ti. Mae gen ti anrheg yma. Mae'n anhygol o beth. A ella bydd na adegau yn dy fywyd lle ti ddim deud bod ti ddim angen o, ond ti ddim eisiau defnyddio ella. A mae hwnna yn hollol iawn. Dwi wedi dysgu sut i chwarae gitar. Dwi heb picio gitar fyny ers 6 mis. Ond dwi'n gwybod bod fi yn gallu... Mae gen i ddewis o i fynd nôl ati. Neu ato, be di gitar hwn neu hon? Ni fynd am hwn, dwi'n meddwl. Neu ni'n ddyryd yn ddych chi, ie. Dwi'n mynd i gwybod ti. Ie. Dylse ti ofyn i'r Doctor Cymraeg na, fysa fo'n gwybod. Ond, swn i wir, mae'n swnio bach yn cheesy eto, ond swn i wedi deud yr union un peth ti newydd ddeud, a ti wedi dod at hynna'n naturiol. I ddangos i ti bod na y dewis a'r cysylltiad, y connection efo bobl sydd wedi ffurfio'r wlad yma, sydd wedi ffurfio lle ti'n galw yn gartre. Honestly, swn i wedi geirio fo yn union fel nes ti ddeud. Ond mae'n bwysig i bobl glywed hynna weithiau. Yn bendant, achos mae yna mynd i bod bobl ifanc yn enwedig allan na sydd methu gweld sut mae'r Gymraeg yn mynd i bod yn buddiol iddyn nhw. Ond un beth dwi eisiau siarad amdano yw'r ffaith bod e ddim just am swyddi a chyfleoedd. Mae fe'n actually yn cyfle arbennig i fod yn rhan o diwylliant a grwpio ffrindiau a just yr bywyd cymdeithasol ti'n gallu cael allan o'r Gymraeg. Mae hwnna'n rhywbeth dwi wedi ffeindio gymaint. A Megan, o'n i eisiau trafod gyda chdi, ti'n modd, trwy dy fywyd di, oes ti offi Lloegr am y brifysgol, nes i ti fod nôl, wyt ti'n ffeindio bod ti'n defnyddio'r Gymraeg yn dy bywyd cymdeithasol? Bendant, ie. Dwi'n meddwl dyna pam nes i cadw'r iaith i fynd yn ystod fy arddegau, achos o'n i'n rhan o gyddorfa Gogledd Cymru a wedyn gyddorfa genedlaethol, a oedd na lot o dwyieithrwydd yn enwedig yn y gyddorfa Gogledd Cymru. Ac yn yr amgylchedd na, oedd yn just naturiol i ni fynd rhwng Gymraeg a Saesneg yn dibynnu a pwy oedd yn ystafell, peth o'na. A dwi'n meddwl dyna pam o'n i fel, mae hyn yn rhan o pwy ydw i, a dwi'n yn bodlon gadael i hwnna fynd. Felly pan o'n i yn Sheffield yn astudio, yn fy mlwyddyn ola, oedd rhaid i ni wneud fel modiwl sgiliau proffesiynol. Felly i fi, nes i penderfynu datblygu gwefan yn y Gymraeg
o ran dylunio peirianneg ar gyfer myfyrwyr blwyddyn sylfaen, a nes i hwnna trwy gyfrwng y Gymraeg, ac yn Sheffield oedd pobl fel, mae hynna'n bach yn od. Ond i fi, o'n i jyst wir eisiau cadw'r cysylltiad na, o'n i ddim eisiau gadw hwnna fynd, felly dwi wastad wedi wneud ymdrech pendant i cadw'r Gymraeg yn mywyd cymdeithasol. Mae hwnna mor arbennig, felly beth, ti'n ewn ni mewn i hwnna bach mwy actually, achos mae hwnna'n ddewis, yn enwedig pan dwi ti yn Sheffield, dwi ti ddim yn Cymru, a ti di dewis really mynd at Cymreig dod allan na, ond mae wedi dangos pa mor bwysig yw iddo chdi, felly beth oedd y proses na yn edrych fel i datblygu'r wefan a gwneud drwy gyfrwng o Gymraeg? Wel, sut nes ti fel siarad i dy tutoriaid y stwff amdano hwnna? Wel, mewn ffordd, i fynd nôl i'r pwynt na am addysg iaith a addysg Gymraeg, dwi was yn dweud hefyd, dio ddim jyst am dysgu'r iaith i dysgu'r iaith, mae yna lot o fuddion cydwybyddol a mae gymaint o dystiolaeth sy'n ddangos bod ti'n gallu cael buddion meddyliol allan o siarad unrhyw iaith, a dim ots os mae'n Gymraeg neu Mandarin. A dwi was yn deud wrth pobl, wel, mae dysgu mwy nag un iaith yn helpu fi i deall sut i sgwennu'n technegol, a o'n i'n pitio hwnna i tiwtor fi, a hefyd o'n i'n gwybod mod i eisiau dod nôl i Gymru, felly o'n i dwi eisiau gwneud rhywbeth ymwneud â addysg a just cyfrannu nôl, achos o'n i'n teimlo'n bach yn eog mod i wedi gadael Gymru i studio. Felly o'n i fel, wel, dwi eisiau rhoi rhywbeth nôl fyd. Felly oedd tiwtor fi yn gefnogol iawn i fod yn deg. Mae'n hyfryd i glywed bod nhw'n cefnogol ohono fe, a dde'n neud synwyr i dy fywyd ti, achos oedd ti'n gweld i hunan gyda dyfodol trwy gyfrwng o Gymraeg, sydd yn bendigedig, a dys ni'n gobeithio fes mwy o bobl ifanc yn gweld hwnna hefyd. Maisie, oedd chdi'n sôn wrth i ti dod i brifysgol, oedd ti eisiau sefyll gyda bobl cymru Gymraeg, felly mae'r elfen cymdeithasol na, wyt ti'n ffeindio fe'n mwy naturiol i gymdeithasu trwy gyfrwng o Gymraeg felly? Ie, fi'n credu bod fi, achos na bod bod fi grŵp o ffrindiau prif fel cyfrwng iaith y grŵp, mae'n well bod fi ddim o hyd yn, di pob gair ddim yn Gymraeg, fel na beth yw prif iaith y grŵp, a mae fe'n, fi'n credu, fel o'ch chi'n gweud, fel mae'r diwylliant, mae fe beth yn wahanol, mae rhyw naws wahanol, a mae'n neis. Ie, mae fe'n neis. A fel ti'n dweud, does dim angen i bob gair bod trwy gyfrwng y Gymraeg. Os mae dyna yw prif iaith y grŵp, mae fe'n bendigedig, a does dim rhaid i fe bod yn hollol, geiriadur gomer-esg. Does dim rhaid i fe bod hwnna. Dwi'n cofio y tro cyntaf, so o'n i'n sefyll gyda merched Saesneg yn Brifysgol yn Gaerdydd, ond nes i'n gwneud ffrind, oedd hi'n siarad Cymraeg. A nes i dechrau cyfadde fi hunan, o'n i'n gweld eisiau siarad iaith Gymraeg, felly o'n i'n really bondio gyda hi. A dath hi rownd i'r tŷ, a dyma oedd y tro cyntaf i ffrindiau Saesneg fi gweld fi'n siarad Cymraeg gyda rhywun. A beth oedd yn really syfrdanu nhw, y ffordd o'n i'n mynd mewn a mas o Gymraeg. Mae hanner brawddeg yn Gymraeg, nôl mewn i Saesneg, mewn i Gymraeg. O ti'n gallu gweld nhw'n gwylio fel, beth y ffach sy'n digwydd fan hyn? A nhw'n dweud fel sut, pam ydych chi'n siarad hanner a hanner, ond dyna sut mae fe, Maisie, yn dyfe? Dyna yw bod yn rhugl. A mae hwnna'n dawn a sgil arbennig i gallu siarad dwy iaith ar un pryd. Ydy, ie. Na, fi'n cytuno. A fel, fi jyst yn mynd i fynd nôl at beth oedd Megan yn gweud hefyd o ran fel y gwyddoniaeth, a fel, yn amlwg nes ti creu'r wefan na, a fi'n credu fel, mae hwnna'n dangos bod y Gymraeg hefyd yn gallu bod yn iaith wyddonol, achos fi'n credu mas trafod bod e ddim, a bod e jyst yn iaith gymdeithasol, a bod ni jyst yn defnyddio fe yn y gymuned, ond chi'n gallu defnyddio fe ym mhob agwedd o fywyd. Yn union, a mae'r iaith yn datblygu, mae'r geirfa'n datblygu fel bob iaith arall, felly mae hwnna ydych chi'n pwysleisio fyna a yn rhoi enghraifft o sut mae fe gallu bod yn iaith gwyddonol yn pendant. Stephen, fel rhywun gwneud yr ymdrech i dysgu'r Cymraeg, fel gwneud y dewis yna yn eich mywyd chi bod chi eisiau dysgu fe, yn cymdeithasol, sut yw hwnna wedi bod i ti? Achos mae yna bobl, a mae rhaid i ni cyfadde os ni eisiau'r iaith i datblygu, bod yna bobl sy'n gallu bod fach yn snob i weithiau. Mae nhw'n ail iaith, dwi'n ddim cweit yn gywir, dwi'n cael fy nghywiro
o hyd gan bobl er fy mod i'n iaith cynta, dwi'n meddwl, oh my gosh, pan maen nhw'n gwneud hwn i rywun ail iaith sydd falle ddim yn hyderus, oedd hwnna'n gallu gwneud lot o niwed iddyn nhw. Yw hwnna'n rhywbeth wedi bod yn her iddo ti o gwbl? Dwi'n siŵr yn gymdeithasol, cos gen i ddim ffrindiau, ond, do, mi oedd o'n her, oedd, ac dwi yn teimlo weithiau oedd na adegau, ella mod i'n edrych mewn iddo fo, trio just cael bach o sympathy fy hun, ond o'n i yn teimlo adegau lle, dim fel o'n i wedi cael fy ngadael allan o rhywbeth, neu rhywbeth fel yna, ond just, a dim wedi cael fy nhrin yn wahanol chwaith, ond just yn teimlo fel bod fi ddim cweit yn ffitio mewn i bethau, ac oedd pobl yn ymwybodol o'r ffaith mod i ddim yn ymwedig ar y pryd, yn rhugl fel sy'n ni'n gobeithio mod i ar hyn o bryd. So, oedd na adegau, ie. Dwi yn dal i gael nhw, a dwi just iwsio bach o anecdote bach wan. Cos dwi'n cofio llyneddoedd o pan o'n i'n ffilmio ar gyfer Am Dro. Dwi wedi bod ar hwnna, by the way, guys. Name drop bach fyna, but dwi'n gael ti wneud. Cut it out, leave it in, dwi ddim yn meindio, ond dwi wedi bod ar fo. O'n i'n ffilmio yn Eryri, ac yna ddwy hogan yn ddwy ddynes, nawn i ddeud, yn cerdded tra oedden ni jyst yn setio fyny ar gyfer ffilmio. Ac oedden nhw just sort of eisiau gwybod pam oedd y camerâu ar ben mynydd ac yn y blaen. Ac nath nhw dod at y fi ac a deud, lle ti'n dod o, math o beth. A eisiau dod o ochr Wrecsam, nes i ddeud. A nath un o'n nhw droi yn syth at Saesneg. A dwi yn mynd i wneud yr acen, because I can do it amazingly. Nath i ddeud, you're laughing already, this is a bad sign. Nath i ddeud, oh, Wrecsam, yeah. You know why there's a Welsh flag in the tunnels in Mae, don't you? A nes i sort of, o'n i'n meddwl ar y pryd, mae'n joke oedd o'n meddwl, dwi'n dallt wan, cos mae Mae sort of yng nghanol yr A55, unrhyw beth i'r gorllewin, mae'n a lot o Gymraeg, unrhyw beth i'r dwyrain, mae'n a lot o Gymraeg, ond ti'n gorau chwilio amdano fo, right? A nes i ddeud, achos dyna lle mae Cymru yn dechrau, ac efo wyneb syth, nath i ymateb yn deud, ia. A ti'n meddwl beth, rhan fwy o bobl, llai nag 1% o bobl fysa yn ymateb fel yna. Ond, ti yn cofio pethau fel yna. A mae hwnna yn llyneddoedd yna. A oedden nhw'n reit... Dwi'n dallt, cos maen nhw'n amddiffyn o. A dwi'n dallt pam fysa rhywun eisiau amddiffyn yr iaith. Cos mae mor bwysig, mae mor hyfryd, a mae mor unigryw i ni. A mae'n newid pwy o'i ti, mae'n creu pwy o'i ti, mae'n just anhygol o beth. Ar wahân i'r bob dim fatha cognitif sy'n gallu helpu efo cael iaith ychwanegol, ond dwi yn dallt pam bod pobl yn amddiffyn yr iaith. O'n i'r un peth, pan nes i ddechrau allan ar gwefannau cymdeithasol, dwi'n cofio ambell i Beth, ambell i berson yn deud, waste of time, ac o'n i yn eitha sort of defensive ohono fo. Rwan, dwi'n just yn sarcastic, ond so dwi wedi dysgu dod dros hynny. Ond, dyn ni yn dod ar draws agweddau fel yna weithiau, a mae lawr i ni fod yn ddigon gry i feddwl, dwi yn dallt y pwynt, dwi'n ymwybodol bod ti'n amddiffyn, beth sy'n mor bwysig i ti, ond ar yr un pryd, dyn ni angen pobl, fel ni, sy'n hapus i iwsio'r iaith, lle bynnag, pryd bynnag, a just trio cael bach o hwyl efo'r iaith hefyd. So, dwi wedi dod ar short story long, dwi wedi dod ar draws ambell i beth, ond, ac ar y dechrau, nath o nocio fi pyn bach, ond erbyn hyn, sy'n well gen i ista lawr efo nhw, a trio dweud, mae hyn yn bwysig, mor bwysig i fi fel rhywun sydd wedi dysgu'r iaith, ag ydy'r iaith i ti hefyd, just ella mewn ffordd bach yn wahanol. So, be mae angen ydy pawb yng Nghymru sydd efo rhyw fath o gysylltiad tuag at yr iaith, sef pawb yng Nghymru rhywsut, i ista lawr a just meddwl, dyn ni gyd yn wahanol, ond dyn ni gyd yn debyg, mae gen ni un peth tebyg rhwng ni gyd, a mae'n beth andros o hyfryd, a dyn ni gyd yn ei charu hi, ond dyn ni gyd yn ei charu hi mewn ffyrdd gwahanol, a mae just amser i ni ddallt hynna a derbyn hynna, dwi'n meddwl. Right, na i stopio siarad wan.
Na, fel chdi'n neud pwynt arbennig fyna, achos mae'r eisiau na i ddiogelu'r iaith yn dod allan o gariad ar ddiwedd y dydd. Mae'n dod allan, a dyn ni gyd gan yr un bwriad. Dyn ni gyd eisiau amddiffyn y iaith a gweld y iaith yn cynyddu, a ti'n modd, mae hwnna'n sgwrs yn fwy. Dwi'n mynd i gofyn i chi tri am yr ateb heno, dyn ni'n mynd i sortio bob dim. Dwi'n mynd i wneud hwnna iddo chi, ond ti'n modd, mae hwnna'n sgwrs cenedlaethol sy'n angen arno ni. Os ni am weld y miliwn o siaradwyr, dwi'n credu fel bod pawb eisiau gweld be mae hwnna'n mynd i edrych fel. A ar hyn o bryd, dwi'n ofni bod hwnna'n edrych yn wahanol i lot o bobl, ond dwi'n positif am y dyfodol. A Megan, wyt ti'n un, fel o Stephen fyna'n dweud, mae rai bod yn just hyderus a gwythio trwy'r heriau yna, ac yn ôl beth ni'n clywed, rwyt ti'n rhywun sydd ddim yn gadael unrhyw un siarad lawr yr iaith ac yn y blaen. Os yna unrhyw heriau wyt ti wedi gweld yn y dywysiadau bywydol ti, neu pan o'n ti ym Mhrifysgol ac yn y blaen, fel pan oedd e'n dod i parhau gyda'r Cymraeg? Un o'r pethau sydd wastad wedi bod fel mantra i fi ydy ail iaith nid ail ddosbarth, achos dwi wastad yn teimlo fel, yn bersonol, mae yna pobl sy'n mynd, wel, mae yna iaith gyntaf ac ail iaith, a mae pobl yn meddwl bod hwnna'n gyfartal i safon yr iaith, ond os ti'n edrych ar y diffiniad o be di ail, mae'n just cyfeirio at pa iaith oedd ti'n siarad adre. A i fi, oedd hwnna'n Saesneg yn fwy'r o'r amser, ond dwi'n gweithio fel cyfieithydd i elusen yn Coleg Cymru, felly dydy bod yn personel iaith ddim yn golygu mod i ddim yn gallu wylio allan yr iaith greunus pan dwi angen, ond fel mae Maisie yn deud, pan da ni efo'n gilydd yn yr eilwyd neu beth bynnag, da ni ddim yn siarad fel na, da ni'n siarad yn hanner Cymraeg, hanner Saesneg a lot o tafodieithau gwahanol. Felly, i fi, dwi'n teimlo fel y peth nath really bwrw fi oedd hunaniaeth na o fod yn personol iaith, achos mae ffrind gorau fi, mae o'n dod o Aberystwyth, a mae rhieni fo yn sgwennu'r geiriadur Cymraeg. A nes i ddim siarad yn Gymraeg efo fo am 2 blynedd ar ôl cyfarfod efo, achos o'n i fel, dwi'n methu wneud hwnna, achos mae o'n iaith cyntaf. Ac erbyn hyn, da ni dim ond yn siarad yn Gymraeg, a dwi'n methu dychmygu siarad yn Saesneg efo fo. A dwi'n ddim yn poeni am safon a weithiau, dwi'n well na fo. Felly, dwi'n just teimlo fel, dyle pobl mae pobl really angen gadael fynd o'r hwnna fel iaith cyntaf a iaith dysgwyr. Just, let it go. Does dim angen y labeli yna, os dim ond ar diwedd y dydd, achos fel ti'n meddwl, mae'n gallu meddwl gymaint o bethau wahanol. O'n i'n siarad Saesneg, achos o'n mam adre'n siarad Saesneg, dyna be o'n i'n siarad yn y tŷ, ond swn i'n meddwl amdano fe hunan fel iaith cynta, dim dyna be o'n i'n siarad gatre. Mae fe'n really odd, a nawr dyn ni'n edrych, mae'r geirfa, dwi'n meddwl, yn gwella, felly dyn ni'n sôn am dysgwyr, ail iaith siaradwyr newydd. Maisie, pa mor bwysig wyt ti'n meddwl yw hwnna i ni agor lan y geirfa yna, fel bod ni'n cael gwared o'r barriers yna o bod ni'n Cymraeg a ti wedi dysgu'r Cymraeg? Fi'n credu bod e'n really bwysig, achos fi'n dod o Casnewid, so mae fe yn ardal sydd yn llai Gymraeg. So mae defnyddio geiriau fel hwnna lot fwy, fi jyst yn teimlo bod e jyst yn lot fwy groesawgar, a dwi ddim yn neud i pobl teimlo mor estron, fel fi'n deall yr ochr na o amddiffyn y Gymraeg, achos fi'n teimlo union yr un peth ar bobl yma pobl sy'n dod o'r beth i chi'n galw y cadarnleoedd na ble mae'r Gymraeg yn rhan o'r gymuned. Ond weithiau fi yn stryglo dy hwnna, achos fi'n teimlo yr un mor awyddus neu yr un mor benderfynol i gadw'r iaith yn fyw, bod e walle ddim yn rhan o'r gymuned nes i dyfu lan ynddo. Fi yn teimlo bod e'n bwysig bod ni yn defnyddio'r geiriau yma, achos bod e yn neud i pobl teimlo llai outsiders ac estron. A fi'n credu na'r unig ffordd i dyfu'r iaith yn yr cadarnleoedd, yr llefydd Cymraeg traddodiadol, ond hefyd yn yr ardaloedd ble mae'r Cymraeg yn tyfu. Allai ddim gweud pa mor bwysig o e. Yn bendant. A Maisie, dwi'n mynd i gofyn i ti hon fel dwi'n meddwl yr un mwyaf ifanc sydd ar y pod yma. Achos pan o'n i yn yr ysgol, o'n i'n teimlo'n estron
os o'n i'n siarad y Gymraeg. Felly os oedd 'na gornel balla o fi a ffrind Cymru Cymraeg yn siarad, yn bod, timod, dim yn ysgol gynradd, achos oedd ysgol gynradd fi'n Cymraeg iawn, ond ysgol uwchradd, o'n i jyst ddim yn siarad gyda ffrindiau fi, a os oedd e, ni oedd y rhai od, a wedyn bendant ddim yn prifysgol, timod, ond dwi'n weld nawr bod 'na wedi bod rhyw fath o symudiad. Mae 'na wedi bod rhyw fath o mae Cymraeg yn cool. Os dwi'n swnio fel gymaint o boomer yn dweud hwnna, ond fel wyt ti'n gweld bod gyda bobl, a dwi'n meddwl ti yw'r person sy'n siarad dros gyd o bobl ifanc, ond wyt ti'n gweld bod 'na wedi bod rhyw fath o newid, bod actually ti 'di gweld, timod, y bobl 'na yn y torfeydd yn canu gyda Dom a Lloyd, timod, yn Tafwyl, a mae 'na music Cymraeg, a mae 'na rhaglenni sy'n rili dda trwy gyfrwng y Gymraeg. Wyt ti'n weld nawr bod actually ni'n edrych ar diwylliant Cymraeg i bobl ifanc, a mae 'na lot i cynnig iddyn nhw? Ie, yn bendant. Fi'n cofio, wel, ar cyfryngau cymdeithasol nawr, fi'n gweld ffrindiau, falle byddwn ni ddim 'di siarad Cymraeg gyda pan o'n i'n ysgol, achos nid na oedd iaith y cartref neu jyst iaith y iard, i ni nawr yn defnyddio'r Gymraeg da'n gilydd, achos fi'n credu bod e yn fwy cool. Mae pethau fel hansh, mae fe'n defnydd gwahanol o'r iaith, achos i lot o bobl es i ysgol gyda, y Gymraeg oedd iaith academaidd, felly o'n nhw ddim moyn defnyddio fe tu fas yn y lolfa neu be bynnag, ond nawr mae 'da ni'r cyfryngau 'ma sydd yn cynnig yr ochr arall 'na i bobl sy'n dod o ardaloedd ble mae canran llai o siaradwyr Cymraeg. Felly mae bendant wedi helpu. Mae fe'n bendigedig bod hwnna ar gael i bobl nawr i, fel ti'n dweud, mwynhau'r Gymraeg yn lle jyst meddwl amdano fe fel arholiadau. Dwi'n meddwl bod chi'n gallu byw allan a mwynhau bethau mae bobl ifanc yn mwynhau trwy gyfrwng Gymraeg a gweld e'n eitha cool, fy mod i'n lot rhy hen i fod ar hansh nawr. Mae nhw'n dweud dim mwy, ti ddim yn cael bod arno rhagor. Ond na, mae hwnna mor bwysig. Dwi yn meddwl, a dwi'n credu bod yr genhedlaeth ifanc nawr mor ffodus bod hwnna ar gael, achos oedd e bendant dim hyd yn oed pan o'n i yn yr ysgol. A Stephen, dwi eisiau sôn i ti'n bach mwy am y cyfryngau cymdeithasol, achos fysach chdi galw dy hunan yn dylanwadwr? Na! Gosh, na! Oh my word, paid, wir. The D word and the I word, be di o'n Saesneg? Influencer, oh my gosh, please, paid. So ni ddim yn rhoi hashtag gifted ar ôl yn y post. Oh my word, ti'n be, dwi'n gadael y galwad yma wan. Wel, sy'n offi yn ei beidio, mae gennych chdi following reit fawr ar y cyfryngau cymdeithasol. A ond hefyd, be wyt ti'n gwneud yw adeiladu cymuned. Wyt ti'n meddwl dy fod ti wedi cael gymaint o bobl yn edrych ar fideos ti, mae'r engagement chdi mor uchel. A mae gallu bod mor big-headed out i eisiau. Dwi'n siŵr mi fi ti. Fear not, Mel, fear not. That is a given. Pam yw bobl yn gwylio fideo chdi gymaint? Ti'n be, os ti'n sgrowlio trwy'r gwefannau cymdeithasol yma, a ti yn fwy dieddol i stopio'r pethau lle mae pobl yn gwenu, dwi'n meddwl. A dim ots gen i be maen nhw'n gwerthu, be maen nhw'n siarad amdano, pwy ydyn nhw, lle maen nhw'n dod o, os fod yn sôn am ryw anifail dwi heb clywed amdani, neu amdano fo, neu rhywbeth dwi ddim yn gwybod amdano fo, mwy o siawns i fi stopio a gwylio os dwi'n gweld nhw'n gwenu. Os dwi'n gweld nhw, ti'n mo be, dwi ddim yn edrych ar y stwff ti'n deitha fi, dwi'n edrych ar rhywun sy'n just yn hapus, sy'n just yn rhannu be maen nhw'n caru. A peth ydi, y reswm ma, dwi'n meddwl bod fi'n trio, mae dysgu iaith a mae siarad iaith yn anodd, Mel, ond hefyd mae'n hwyl. A dwi eisiau trio dangos hynny. Dwi ddim yn not pulling no wool over no one's eyes, right? Dwi ddim yn deud bod ddim yn mynd i fod yn anodd. Mae'n struggle, okay? Dwi'n trio ddysgu Gwyddeleg a Ffrangeg ar hyn o bryd. Mae'n anodd. Mae'n anodd weithiau, ond weithiau mae'n hawdd, a weithiau mae'n hwyl. A dyna dwi eisiau dangos i bobl, bod na hwyl i gael hefyd. A dwi'n meddwl gan bod pobl yn gweld rhywun sy'n just, deud, he really likes that language, doesn't he? Mae pobl yn licio. Dyna beth mae pobl yn licio. A dwi'n meddwl dyna pan mae pobl yn ymateb. A beth sy'n mor hyfryd ydy, ar y dechrau, pan nes i ddechrau Doctor Cymraeg yma, o'n i'n trio helpu bobl oedd efo'r iaith yn barod.
A dwi dal yn trio wneud hynny weithiau, gan mod i rhywsut di ennill gradd yn yr iaith. Ond dwi'n meddwl mae di datblygu ac esblygu mewn ffordd rwan i ddeud, ti'n meddwl be, y ffordd dwi'n edrych ar fo rwan ydy, os ti'n dod at y penderfyniad lle ti di penderfynu bod ti eisiau dysgu'r iaith, ti di deud wrth dy hun, I'm going to learn this, right? Wedyn mae byd yn agor. Mae yna lwyth o beth allan yna, fatha Hanch, fatha Say Someone in Welsh, Duolingo, Coleg Cymraeg, mae gen ti gwersi Cymraeg, mae gen ti llyfrau, mae gen ti S4C, Radio Cymraeg. Mae yna lwyth o adnoddau allan yna i bobl sydd wedi gwneud y penderfyniad dwi eisiau dysgu Cymraeg. Ond beth sy'n ei bobl sydd heb wneud y penderfyniad neto? A dwi'n meddwl bod Doctor Cymraeg wedi sipio mewn i hwnna. A'r ffordd mae wedi bod yn llwyddiannus ydy, whether it's good or bad, mae pawb sy'n galw Cymru yn gartre neu'n adre iddyn nhw, mae gynnon nhw gysylltiad efo'r iaith. Fel nes i ddweud, bod hwnna'n positif neu'n negyddol. So, rhywsut, dwi'n siarad efo pawb yng Nghymru sy'n gweld y fideos, a gobeithio, as dwi'n clywed yn fy mywyd, Mel, bod un person di dweud, nes i benderfynu ddysgu Cymraeg oherwydd un o fideos ti, I'm done. Wel, dwi'n credu bod mwy na un person wedi gwneud y dewis yna, os ti'n edrych ar dy ffigurau. Dwi'n meddwl mwy na un, ond ti'n meddwl be, ti'n mynd i gorffen arno. Mae hwn bach yn anodd, ond dwi'n mynd i gofyn i bob un ohonych chi. Pe bai na rhywun o flaen chi, maen nhw wedi bod yn siarad Cymraeg kind of trwy plentyndod nhw, a maen nhw'n mynd falle, ti'n modd, ddim yn gwybod os bod y Gymraeg o unrhyw werth i nhw trwy gydol ei fywyd yn y dyfodol iddyn nhw. A be fysach chi'n dweud fel 2 frawddeg iddyn nhw pam mae fe'n mynd i fod yn ffeithiol iddo chi? A Megan, ti wedi bod yn ysbrydoledig. Dwi'n ei dweud mae'n gair fawr, ti wedi bod yn ysbrydoledig ar y pod yma. Felly dwi'n mynd i dechrau gyda ti. Be fysach ti'n weithio rhywun am pam bod y Gymraeg wedi bod yn ffeithiol iddyn nhw yn y dyfodol? Pressure's on. Sy'n ei dweud, wneud i ddim dyfaru. Sdim reswm i beidio wneud. Mae dy iaith di ydio, felly cymer pob perthnasedd dros fo a just mwynhau gwneud y fydd. Sut bynnag mae hyn yn edrych i ti. Perffaith. Diolch, Megan. Maisie, beth amdano chdi? Gosh, fi'n trio meddwl am sut i roi pethau mewn i pwt bach. Fi'n credu mae jyst yn agor llwyth o ddrysau, fel roed yn y byd academaidd, byd cymdeithasol, diwylliant, fel chi'n cael profi bywyd mewn 2 iaith wahanol, a fi'n credu mae hwnna'n anhygoel, felly mae fe'n agor llwyth o ddrysau, felly, peidiwch aros, just ewch amdani, Ewch amdani, Maisie, diolch enfawr. A Steve, yn y gair ola i ti, be fysach chdi'n dweud? Mae gen ti rhywbeth mor arbennig, a ella bod ti ddim yn gweld ar hyn o bryd, ella bod ti ddim eisiau gweld ar hyn o bryd, ond ar rhyw bwynt yn dy fywyd, mwy na thebyg sawl gwaith, ti'n mynd i feddwl, ti'n mynd i wybod bod ti mor lwcus efo hyn. So, a cyn gyntaf a ti'n gallu derbyn hynna, y gorau, swn i'n meddwl. Dyna swn i'n deud. Mae gen ti rhywbeth mor arbennig ac rhyw bryd yn dy fywyd ti'n mynd i weld, ti'n meddwl be, mae yn special. Ac mae'n dod, mae'r amser yn dod. Dwi'n gaddo. Wel, diolch enfawr i'r 3 ohonoch chi. Rydych chi wedi llenwi calon fi gyda gymaint o gariad. Dwi'n mynd allan o tŷ nawr i canu'r anthem, jyst allan o drws. Diolch enfawr i chi am ymuno gyda fi, a gobeithio wnewch y gwrandawyr ymuno fi yn y pennod nesaf.